Ayun no, pang all. Titira pa. Tumira pa. Alan. Jambon. Symbol. Ito. Labang ang kapili. Patay oras. Saklak! Saklak eh. Dalawa lang. Ay, usong sapatos. Oh. Yun lang. Na-counted pa. Counted. Ayun, all 52 counted. 59 seconds. Kanila pa. 59 seconds. All 52. Na! Dalawa. Paul. Nako! Labang. Pag-asa. 1 point. Ay, pag-asa na yan. Mahaba pa yan, mahabang oras pa. Yun lang. Hyper. Hyper na naman to. Ay, counted na naman. O, sanggala. Inulit. Ayun lang. Naulit ang counted. 54, 53, 46 seconds. Lumamang na. 55, 53. Ayan, bola ng Kapilay, mga kalodi. Labang ng dalawa ang bird seal. Ayan lang, puwasok. Ay, yun lang. Yun lang. Oh, yun lang. Oh. Pag na-steal yan, dali. Ay, foul. Tatlo? Sigurado na yan. Siyempre mo dyan, mamatay pa yan. Ayun no, open no. Foul. Foul. Ay, mutik na yan, mutik na. Hindi pa